Hallelujah. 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 Kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni zongah amah thangṭhat kho ding in damnak a kan petu, caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun kan thangṭhatnak caan kan van ot cang lai. Caan chung kan van luh hlan deuh te ah bulletin remh ding te ka van neih caah tlawmpal te ka van remh ta lai. Thawhlawm khawl khawl lio in hlasa kha a si thiam deuh lo caah tlangval Van Ṭha Peng nih a van chan te lai timi kha ka van chim duh. Cun mah kha tlangval Van Ṭha Peng nih a van dih bak khan CE kan fale nih caan an hman te lai ti kha kha zawn te kha PowerPoint khan va kan thlen piak te law va kan kah piak te ti kha ka van chim duh hna. Lam hla lam nai in a rami Khrihfabu nan zapi te cung lunglawmhnak kan nei. Cun online hi siseh a kan zohtu hika hmun i a ra kho lo i thlacamnak tein a kan bawmtu zumtu u le nau vialte hna Khrih ah unau vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan umnak hmun kip cio in Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu lio caan kan thangṭhat lio caan i thlarau kan cungah ai phuan bantukin nan cung zongah nan umnak hmun te ah Thiang Thlarau nih in umpi ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Kan pumh na hramthawknak ah keimah nih Bible ca ka rel lai ka rel khawh in thla ka cam lai. Cuticun prayer worship nih caan a kan hruai te lai. Keimah kha ka van dir ti lai lo. Thawngṭha chim a dih hnu lawng khan ka van dir ṭhan ti lai ti ka van chim duh. Bible ca tuzing i rel kai ding i kai timhmi cu tampi hi Bible ca rel hi ka duh na tein Salm 147 in 150 tiang rel ka duh na tein zeiti awk ṭha. Thangṭhat nun nihin hi thangṭhatnak ni si. Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem i sunglawi taktak in a luh ni kha si. Nihin hi kha philh lonak ni kan tuahmi kha si ni kha si timi kha ka van chim duh. Cucaah cun Luka chung sau nawn ka van rel lai. Luka a ngan 19 a hme 30 in ka duhnak zawn tete kha ka van rel lai. Nan hmai nan hmai khua ah khin rak kal u law nan va luh pah ah khin cit bal lo cit bal lomi la ka mit van ra la fate nan hmuh lai. Cucu a hri va phoih u law hika ah hin ratpi u. Pakhat khat nih zeicah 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 ah dah mah khakha nan a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u tiah a ti hna. Cun 38 nak khan ka van rel ṭhan lai. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Cun sunparnak sunparnak pek si ko seh. Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Cun mizapi chung cun Farasi mi a cheukhat hna nih Jesuh cu an hun thawh i, Saza, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai, tiah a ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi hna hi an daih ahcun lung hmenh khi an au lai ti. Nangmah le keimah nih kan Bawipa Jesuh Khrih hi thangṭhat hmenh hlah usih law sermi thil vialte hna nih an thangṭhat timi kha tlawmpal te peh ka van duh. Cun nihin ni ah amah thangṭhattu dingah a kan thimmi hi a cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim duh. Cun Biathlam a ngen pasarih kha ka van rel ta rih lai le a hme pakuanak kha. Cu hnu cun khua kha kan hun an hun zoh i mibu ngenpi ahohmanh nih a rel in mi an rel cawk lomi khi ka hmuh. Annih cu phun kip ram kip holh kip le hrin kip chungin a rami an si i bawi ṭhutdenh hmai le tuufa hmai ah cun an dir i puan rang an i ei i tum hna kha an i put. Fak piin an au. Kan khamhnak cu. Bawi ṭhutden chungah a ṭhumi Pathian le Tuufa sinin a rami a si an ti. Vawlei lawngah thangṭhat si loin vanram zongah kan biakmi kan Pathian hi an thangṭhat, a min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa tuchun ni ah ka Pa kan ṭhatnak ruangah si lo. Ka Pa kanmah nih ka Pa kan tuah khawh ruangah si lo. Nangmah nih ka Pa kan nunnak hin na hman caah ka Pa hi hmun ah hin ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in caan na kan pek i kan nunnak na hman caah na sinah lawmhnak tampi kan nei. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hla in siseh thlacamnak in siseh ka Pa nangmah nih ka biakmi Pathian ka Pa na kan pekmi thawngṭha in siseh ka Pa nangmah thangṭhatnak dingah timhlamhnak kan nei cang. Ka biakmi Pathian ka Pa kan ni thangṭhatnak chungah nangmah nih lam kan hruai law kan umpi. A karlak ah ka Pa thil ṭhalo le Satan rianṭuannak chungin ka Pa kan khamh law Thiang Thlarau nangmah nih hi thangṭhatnak hmun ah hin kan umpi law pumpak cio kan thinlung ah nangmah nih rian van ṭuan. Thiang Thlarau nangmah sin a rami lawmhnak kha kan i thangṭhat lio caan hin kan tinco ter hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Caan neitu vialte hna Jesuh Khrih na min in thla ka campiak hna. Ka pa dawh le rem te le ka pa aw nangmah thangṭhatnak ah an nunnak an caan hi an hman khawh nakhnga nangmah nih van thuam hna. Online hin a kan zohmi si hna seh hmunkip ka kip i ka pa hi hmun ah ra kho loin nangmah an thangṭhattu hna si hna seh nangmah nih hi thang nangmah kan i thangṭhat lio caan ah hin van thawmh hna law Thiang Thlarau in lawmhnak van pe hna. An nunnak caah ṭhahnem santlai a si khawhnak ah kan i thangṭhatnak hi thlaw kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka pa tuchun kan i thangṭhatnak cu kan awt cang lai. Thiang Thlarau nangmah kan i sawm, nangmah nih kan umpi, lam kan hruai. Khamhtu na Fapa Jesuh Khrih na min pakhalong chen thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Pray worship sinah caan kan van pek. Hallelujah. Dam hna maw? Bawipa thangṭhat dingah kan zate a dir khomi dir ding kan sawm hna. Atu lio hi kan khua hi tlangrai zawtfah zong a tam ngai i a dam lo tete zong kha kan van um ngai ko lai. Sihmanhsehlaw zeitluk harsatnak damlonak chung zongah Bawipa nih amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam ah kan hruai caan ṭha a kan pek ṭhan caah Bawipa na ṭha tuk, Bawipa kai lawm tuk tinak a zapei thang taktak Bawipa sunparnak kan pe hna lai. I ka zawn ah hla kan sak hlan te ah khan tlangrai zong um pah ko nain hmaipanh ten hmaipanh bu tein kan pawng ka ummi kha Bawipa nih thluachuah in pe seh, Bawipa nih an dawt tuk tiah pakhat le pakhat ah kut kan i tlai hna lai. Cungnung bik cungnung bik timi in Pathian hla kan sak hlan ah mah Bible cang te hi kan zate in tuchun ah van rel ṭi ding in kan sawm hna. Kan zate kan rel hna lai. Maw Pathian, ka cungah hin lungthin thar ka serpiak law, a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah. Na Thiang Thlarau kha ka lak khanh hlah. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law, ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Cu tikah misual mi kha na nawlbia cu ka cawnpiak hna lai i nangmah lei ah an i mer ṭhan lai. Cungnung bik tim Bawipa kan thangṭhat hna lai. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu vawlei sem. khawh si lo. Vailam thing cungah khen ka caan a thi, dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei a lam chin, misual na dawt, a zawn a ruah, cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan in lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik a zik ngeitu. Khuaruahhar thil vialte nan sem hlan in rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam cungah khen chin ka caan a thi, dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei a lam chin, misual na dawt, a zawn a ruah, cungnung bik. Vailam cungah khen chin ka caan a thi, dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei a lam chin, misual na dawt, a zawn a ruah, cungnung bik, rose pangpar bang lei a lam chin, misual na dawt, a zawn a ruah, cungnung bik. Khuaruahhar a si, a sunglawi. pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrist sinin rami daihnak, lawmnak hnangamnak cu hika hmun a rami vialte siseh, online in kan pumpi mi siseh, nan zapi sinah um ko seh tiah thla kan campiak hna. Tuchun thawṭhan lai kan chairperson nih vun chim bantuk khan zei si cu Palm Sunday kan ti lai cu khakha dam le lawm te kan rak phan hna. Hi vialte minung zong Pathian sin kan rak i pum kho i cunpi tlangrai tampa ko na tein Pathian nih kan umpi. Pathian Pathian hmai vialte minung kan rak chuah khawh hi lawm um tuk hringhran. Atu chun hi pumpitu kanmah hawi dang cu kan ngei rua lo tin ka ruah i kan vun hmuhmi um lo. Pakhat belte cu caceu tlangval Ceu Mang khika Ann Arbor ah kum hnih kum thum chung rianṭuan ah kal i khuama can te lawng rak ra kho. Atu cu khika lei i sushi dawr kha midang ṭuanter in amah kha Karen Rapid lei vun a ṭhial ṭhan ding si. Atu kan sinah vun phan ṭhan cang i welcome ṭhannak ah kan kun beng tu si cace welcome nak ah a thei a thei lo zan in um nan um sual lai te ka vun dirter lai hlah maw ka ti natein a ningzak sual lai ka dirter lai lo. Cun atu chun hi nan theih bantukin pumpitu le thawngṭha chimtu mileng mangtara kan ngei hna i kan i lawm taktak. Tutan i Awakening Youth Conference MIMCCF nih kan tuahmi i cawnpiaktu ah kan sawmmi Sia Sailo le an nu zong hika kan khua ni hnih chung caan an hman pinah atu chun hi a hleice in kan Khrihfabu ah pumpinak le Pathian bia in thazaang pek ding kan sin vun phan kho kan i lawm tuk hringhran. Le zaangfah te vun kan dir piak ṭhan ta ko law hika hmun te khan welcome kan vun tuah ta hna lai mu. Siseh kan i lawm. Sia Sailo hi cu mi tampi nih nan theih ciami si. Introduce zong khi vun tuah zong khi hau ti lo. Le an nu hi a khentu hi tlawmpal te theihternak vun tuah ka duh a dir cu ka dirter ti lai lo mu. Le anih hi Laimi nih kan bochan taktakmi Dallas ah BBC Khrihfabu Sia Thong Cin te Khrihfabu i mino ah biatak tein rak cawlcangmi si. Cun support zong a thiam taktakmi si lentecelnak lei mu. Le CYO nih America pumpi i kum hnih voikhat kan rak tuahmi tournament ah khin volleyball ah MVP rak ngah balmi si. Le ama chan ah America ummi Lainu vialte lak ah volleyball bengh thiam bikmi si. Cun track and field zong ka thiam tuk hoi, ṭhawng tuk hoi. Le meter 100 meter 200 tlik zuamnak ah America Lainu vialte lakah pakhatnak rak hmumi si. Cun um rih mah vial lawng cu si lo. Vei ah fashion mu fashion zuamnak tuahmi zong ah khan Miss Fashion CYO ah pakhatnak a rak lami si. Le cu tluk cun minung tampi nih kan chim tawm nih vawlei lei kan ti ko lai mu. Vawlei lei ah khan cu tluk cun a rak pemi a rak fitmi si natein Pathian lei zong ah khan a tlolh hrimhrim lo. Pathian lei zong ai pe ṭhiamṭhiam, Pathian a duh taktakmi si. Khrihfabu zong an bochan taktakmi si. Le Sia Sailo zong nih Sia Sailo hman nih hin a rak helh ah hin fawi tein a rak nga lo. Le fung a rak ka chawn ukhar si kho ti lo hi vun ka ti ah keimah ka tuah mi phun si lo. TGM nih thla cam in bawm hna seh ka ti. Sia Enok Enok pa tete pawl sia Levi te pawl le zarkhat rawl an upia rawl an ulh piak hnu a nga mi si. Le tuchun zong kan sin a rak pum kho ve kan khua voikhat nak a phan si tin ka thei. Le kan i lawm tuk hringhran. Hla zong in Pathian thangṭhatnak caan kan hmanpi lai ti kan rak ruah natein allergy khi cun pichia nih a tuah sual i kan telpi kho lo sihmanhsehlaw ka hin vun kan zei si hmanh ah pumnak a vun kan telpi i hmailei rat ṭhan tikah cun hika hin social sharing ti bantuk zong tuah ding a caan kan pek te lai. Atu chun hna zong hi a ti khawh ahcun sia sailo zong vun kan tuah piak te law caan vun kan ten piak te law ti kha ka duh ngai le nangmah tin vun zohchun te ko mu. A mui hmu lawng kan i za lo, a hmur ka the zong kan duh ko le kan i lawm tuk hringhran timi kha vun nawl ṭhan ka duh. Cun a dang pakhat vun ka dang lei vun pial ṭhan ta ning law nizan nihnih chung hika i kan fale youth conference ah nu le pa nih kan fale tlamtling tein nan rak thlah hna i kan i lawm tuk hringhran. Khika kan fale nihnih chung cawnnak an ngei. Sia Sailo nih Pathian bia in tampi ron hna i thlaici tuhmi kha nu le pa nih thlacamnak in kan bawmh hna hau. An chungah Pathian bia thlaici a keumi kha ṭha tein a ṭhan khawh nakhnga dingah nu le pa ṭuanvo kan ngei i kan fale kha thla thlacam rak bawm peng rak bawm peng hna usih. Nu le pa cheukhat nih cun kan fale ca thlacam te pawl khi kei hi cu keimah hrimhrim hmanh in Pathian lei ah a chambaumi thlarau lei a chambaumi ka si i zeitindah keimah nih cun ka fale ca thla ka va cam lai ti bantuk a ruatmi kan um ṭheo. Kha khan ruah ding a si hrimhrim lo. Nu le hringtu nu le pa cu Pathian nih a hleice in power le thluachuah a kan pekmi kan si. Zei kan va si zong ah khan kanmah nih kan fale ca thla kan cammi sullam a ngei tuk, rian a ṭuan tukmi si. Cucaah cun kan fale ca zong ah hin thla cam piak peng hna usih timi kha sawm chih kan duh hna. Cuka ah chungṭuan le zeidang tete security lei in keika volunteer in hi chung kan ṭuan piaktu kan mino le nan cungah kan i lawm. Cun chungṭuan ah a kan ai thawhmi kan nu le vialte nan cung zongah kan i lawm timi kha Khrihfabu aiawh in vun chim ṭhan ka duh. Hmaizarh hi thawhṭhan a si cang i bulletin ah kan rak ṭial bantuk khan kan Khrihfabu chungin min langhter lomi nih thawhṭhan tuahnak dingah tangka thong thum a kan hlut. Le aho si kha nan thei lai lo, keimah zong nih ka thei ve lo. Pathian le amah nih an thei lai i kan i lawm tuk hringhran. Amah pumpak le chungkhar Pathian nih an rianṭuannak ah thluachuah pe ko hna selaw hi thil an tuahmi hi Pathian lianngan sunparnak ca si ko seh timi hi Khrihfabu le kan thlacamnak a si. Kan i lawm tuk fawn. A zeizei si zong ah khan kan va theih pek thei lo pek ah khan lunglawmhnak kan zapek vun deng ta ko hna usih. Le a beng lomi si ko lai te kan ngian hna la beng lomi kan hmu fawn hna lo i kan thei kho hna lo le vei ah ku dot ku pa thau lai zi kan luhter te lai i ho na si timi thei kho kan i zuam te lai. Le lawm um tuk hringhran. Tangka thong hnih thong thum te pawl Khrihfabu cai hitin vun hlut timi khi Pathian an dawt ca si. Pathian an dawt ca si. Pathian an dawt pinah Khrihfabu cungah siaherhnak an ngeih ca si. Kan i lawm tuk hringhran timi khi ka hmun in vun langhter ka duh. Cucaah cun hmaizarh cu vok kan that hna lai. Pa satha man a chuak khomi paoh kha chun zinglei na zi hlei khat ah sa kan that tawnnak hmun tein kan chuak lai, sa kan that lai. A dang zei kai ding kan nu coka lei chumchuan ding kha kan nu le kha tuanvo kan in pek phot hna i zei kai ding kha kan treasurer nan kaipi te hna lai i cacawn ni nga ni maw na li ni maw nan mal an mah tu vun i ceih cum te ko law hika nuam tein chan kan hmang ṭhan hna lai. Vei zong cu sa zong cu that ko u si timi kha Khrihfa pa nih bia kan vun chahmi si. Hi kan sathahnak hi tlawmpal an zuar cang ding si. Hmailei hika sa kan that kho ti lai lo. Cucaah cun a si khawh ahcun zeite zeite zong kan thah lengmang ko lai. A caan um chung cu thah lengmang thah lengmang hmailei fawi tein kan that kho ti lai lo. Le cucaah cun ai manhmi paoh kha satha rak chuak te u timi zong kha kan sawm hna. Keimah zong ka ra ve lai. Namte har tein rak tat te u law hmailei tu le tu kan that kho ti lai lo hih. Cun hika i can kan in thiahmi hna kha Pfizer con nga ni zan lei nazi pathum hika in pumnak caan thlacamnak caan um lai, zan ah pumnak caan um lai. Cun mah zarhpi ni thawhṭhan ni ca zongah khan caan kan in thiammi te hna kha pumpak in kan chim kan in chim khawh hna lo caah zangfah tein bulletin na kan rak ṭial ko i na kan timhpiaknak ding hika hmun in zangfah nawl kan in duh hna. I pakhat te vei i hmai zarh hramthawk thlacam kha Pu Bawi Lian kan timi kha Pu Bawi Lian e kan pa caceu pa hi si lai timi kha vun fianter ka duh. Bawi Lian pahnih kan ngeih caah mu. Cun inntang ah hin inntang vei ka hallway kha security camera kan bunh cang i aho ho kan si zongah hleice in kan fale school pawl zong kha security camera kan bunh cang caah khan khakha nan cawlcanghnak tete kha capture an tuah hna lai i mah te kha vun thei te u timi kha hngalhter kan duh hna. Khi zeidang zeidang si lo khan a um timi nan theih ding te kha theihter kan in duh hna. Khi camera kan bunh piakmi building committee upa nan cungah kan i lawm a hleice in building kan hotu Lian Lian pa cungah kan i lawm tuk timi zong kha hika hmun in vun langhter ka duh. Cun a dang pawl kai kan ṭial ciami cu ka vun nolh te lai lo i atu pum dih hin EC kha kan rak thanh cia bantuk meeting kan ngei lai. Pum kan dih hnu minute 10 le 15 karlak hnu hrawng khin kan thawk te lai. Pum dih khan hika hin vun i biakchawnhnak le vei te kha caan um lai cun kan sia sailo te nupa zong kutlaih le vei hna kan vun duh hna lai ca khan pum dih hnu minute 15 hnu hrawng ah khan inntang i meeting room ah khan kan i tong te hna lai. Nihin pumnak ah caan a hmangtu vialte a hleice in khi media lei siseh, music lei siseh, praise worship lei siseh, nan zapi cungah kan i lawm. PowerPoint te zong kha khi background ah khi Palm Sunday team tete na vun kan khum piak i lung a leng tuk hringhran special in vun tuai kan i lawm tuk. Hmailei zong ah bantuk te khan tha tein kan zuam piak lengmang ko timi kha zaangfa nawl pa in le lawm bia chim buin ka bia ka vun dongter tampi ka lawm. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Palm Sunday zongah kan nih nupa zong nan Khrihfabu caan kan hman khawh caah kan i lawm tuk. Ukhar na rak chim bantuk khan nan khua kan phak bang khan tlangrai na rak tlun bantuk khan ka um. Sinain ka si khawh tawk te tun khan Pathian thangṭhat khawh ka rak zuam lai. Tu cu teitu kan si lai timi Pathian ka rak thangṭhat lai. Thank. hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si cang. Voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thil cikcin in a kan hruai sualnak thawm ah kan tla tawn. Lei cu lei le chia chaw le va Tlakpum nuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan mer bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan mer bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Kan zapi te kan dir hna la. A thaizing ah cun Lantak puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kutsuk hna kha an i put i amah don awkah khan an i an kal i. Jerusalem khua chungah an va lut tikah a khuapi in an i toi i, "Hi pa hi hodah a si?" tiah mi nih khan an rak hal hna. Jesuh cu biakinn ah an khan an va lut i biakinn chung i caw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a caw dih hna i tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan zong kha a leh dih hna. Puai caan lio i Pathian biak awkah Jerusalem i a hung kalmi hna kha lakah khan Greek mi tlawmpal an i tel ve. Galilee peng Bethsaida khuami Filip sinah khan an ra i, Bawipa Jesuh hmuh kan duh, an ti. Zapi tein chun hna hlah. Thla ka cam lai. Bawipa, damnak na kan pek i na sinah kaa lawm. Tuzing tuzan le caan zongah nangmah thangṭhat khawh dingin na biakinn thiang ah na kan phanhter caah kaa lawm. Bawipa, nangmah ka in thangṭhat tikah ka Pathian kan pum lawng si loin kan ngeihmi chaw tlawmpal te siseh, cheuhra cheukhat siseh na sinah ka rak in chanh. Nang tu nih Bawipa petu hna thluachuahnak pe ko hna tiah sin kan nawl. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang a chanh buin na sinah lunglawm tein thla ka cam ka piakmi ka Pathian. Amen. Hi bantuk in caan ṭha caan sung kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ka sak dingmi cu huham ṭhawnnak ti si lai. Bawipa, damnak na kan pek ka lawm, kan herhmi zeizong theitu na si. Harsa caan le vansang i um caan ah kan dornak le a kan hnem khotu a um cun dawtnak in a khatmi Bawi thangṭhat tlak bikmi ka dam chungin na rian thiang ka ṭuan lai. Dam lomi ca damnak huham ṭhawnnak in na khat nunnak neimi nih Bawipa thangṭhat. Minung hi zei ko kan si Bawipa hi tluk in an zawn na ruah piak e mi vanṭha mi thluachuah kan si e kan ruah phak lomi tiang na thluachuah kan co. Dawtnak in a khatmi Bawi thangṭhat tlak bikmi ka dam chungin na rian thiang ka ṭuan lai. Dam lomi ca damnak huham ṭhawnnak in na khat nunnak neimi nih Bawipa thangṭhat. Thangṭhat tlak bikmi ka dam chungin na rian thiang ka ṭuan lai. Dam lomi ca damnak huham ṭhawnnak in na khat. Nunnak neimi nih Bawipa thangṭhat. Dawtnak in a khat mi Bawi thangṭhat tlak bikmi ka dam chungin na rian thiang ka ṭuan lai. Dam lomi ca damnak huham ṭhawnnak in na khat. Nunnak neimi nih Bawipa thangṭhat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hello. Caan zong a van sau pah ko nan khan tuni cu Palm Sunday si bantukin khan CE lei zong nih kan van tuah bel lomi te kan van tuah ve i ka zawn hin video le hla kan rak chuah lai le hnu lei ah hin kan thiammi a si ah khan cun nu le pa zong nih khan na kan dirpiak khawh ma nan ṭhumh zong khan nan rak sak khawh ve ko. Thank you. Cun thla kan cam la. Okay, please close your eye and bow down before God. Okay, be quiet, please. Thla kan cam la, Maw Pathian, na sinah na fapa nih thla ka cam khawh caah kai lawm tuk. Kan zeizong vialte nangmah na si. Kan himnak lungpi, kan i dornak, kan damnak, kan ṭhawnnak, kan zeizong hi Jesuh Khrih na si. Kan i tuah khawhmi pakhat hmanh um lo i nangmah thawng lawng te na si caah kan i lawm tuk Bawipa, na min kan thangṭhat ko. Fapa nih pa hal bantukin ka pa na si, thlarau ah kan pa na si bantukin na fapa nih Bawipa ka van in hal. Lunglawmhnak chim khawhnak zong na ka pek i ka van in lawm. Zeizong vialte nangmah thawng si bantukin kan i lawm. Na dirhmi Khrihfabu cu nihin tiang na kilkamh i na hum i na umpi thluachuah na pek i sunparnak chungah na luhpi caah nangmah thawng lawng ten si kan i lawm. Porhlawt ding kan nei lo, kan sual kan ngaithiam, kan nun thiam lomi le kan chim sualmi, theihmi sual le theih lomi sual nifate kan tuah i vialte kan ngaithiam ko. Lam kan hruai ko. Nangmah in ṭihzahtu Khrihfabu, a lawmhtertu Khrihfabu, na kan tinhpiakmi ṭha te na piangmi Khrihfabu le na kan fialmi, na nawl ngaimi Khrihfabu kan siter ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk Bawipa, nihin tiang zong Khrihfabu na umpinak kan hmuh i damnak na kan pek, thih lonak chung zong in na kan kilven. Kan i lawm. Rianṭuan khawhnak na pek na, nihin tiang zongah lam na hruai na, mualpho loin na kan chiah. Kan i lawm. Na dawtnak le na ṭhatnak hi innchungkhar cio na rel thiammi kan sinak lai lam kan hruai, kan cawnpiak ko. Kan innchung in kan i thawk i nangmah a lawmhtertu innchungkhar, zumh awk tlak in a hruaimi, a kalpimi, Bawipa na duhnak ka zei a si tiah hruai thiammi kan sinak zong lam kan hruai. Nu le pa lam kan hruai, Thiang Thlarau kan cawnpiak law kan fale te ṭha te na zohkhenh khotu nu le pa kan sinak hnga rian lianpi na kan pek hi kan in hngalh i ṭha tein kilkawi khotu, cawnpiak khotu, biatak chungah luhpi khotu, vancung pennak chungah luhpi kho ciotu kan si khawhnak ding cio zongah kan innchungkhar cio zong Bawipa lam kan hruai ko. Kan chan kan zoh tik zongah sualnak kan khat te ṭihnung ah kan lut cang, thinphang thlalau in vawlei hi a nai cang ti hi Satan zong nih a hngalh caah hi chet rian a ṭuan cang i vawleipi cuan ah hin Bawipa na bia hi tling chin lengmang ko. Kan rel deuhdeuh ah kan hmuh deuhdeuh cang bantukin Bawipa ai ralring tein in na kan cawnpiak bantuk um khomi kan sinak lai lam kan hruai law kan fale te zongah cawnpiak khotu ṭha tein kan si khawhnak dingah lam kan hruai ko. A biapi cemmi vawlei thil nih siloin kan tefa rosung hi a biapi cemmi zohkhenh dingah kan si ti hngal in lam kan hruai ko. Tukforhnak chung kan fale te zong kilveng na lo Thiang Thlarau hi pin zongah kan in sawm. Nu le pa cawnpiaknak chung zong in biatak chung an lut i mi ṭhalo pa, mi hrawktu, mi thattu, mi fir, innchungkhur kha hrawk i minung a hrawktu Satan mi ṭhalo pa ral zong in an him i kan fale te zong hi siseh, leng an umnak siang kainak zong siseh, thla kan campiak. Thiang Thlarau lam hruai ko hna, umpi ko hna. Nu le pa lunglawmhtertu, nangmah a ṭihmi, karhlangmi fanu fapa an si khawhnak ding tiang zong in Thiang Thlarau lam hruai hna law, ticun cawnpiak hna law tiah zaangfah kan nawl. Kan i lawm tuk. Rian ṭuan khawhnak zong na pek hna, nihin tiang zongah rian an ṭuan, sushi ṭuanmi sinah seh, company in nihin tiang zongah an ṭuan i Bawipa nangmah thawng an si ti lunglawmhnak chimthiammi an si cio nak hnga zong an nunnak lam hruai chin ko. Anmah thawng in company zong rian ṭuan a chuahnak a co chin lengmang tu minung pakhat nawlngaihnak thawng thluachuah i a si ti hngal in zumh awk tlak le fel tein a ṭuanmi an si khawhnak ding tiang zong Bawipa thluachuah man pe ko hna tiah Bawipa thla ka campiak. Na kan fial bantukin na rian ṭuan cu na ram peng, na peng le na ram kauhter na missionary na kan thlah piakmi cung zongah kan i lawm. Nihin zongah Bawipa pathum cu thlah cang a si i an ṭuannak zongah Bawipa Thiang Thlarau umpi lam hruai hna, na ram kauhtertu si ko hna seh. Ṭhawnnak kan herh. Thlarau ṭhawnnak lo zeihmanh a thleng lo ti hngal in an nunnak zongah nangmah an in sawm lengmang tu an sin thla kan cam. Kan kawl cuahmah mi atu kum zongah minung paruk pasarih kan thlah ṭhan bantuk na kan fial bantukin atu zong kawl cuahmah si bantuk kan hmuhter law a ṭha cem ah Bawipa kan thlah piak law na kan fialmi bantukin hi Khrihfabu hi zei paoh hi Bawipa na nawlbia ning in a zulmi, a tuah khomi kan sinak lai, Khrihfabu na dirhnawh chan tinhmi zong a pemh i a. a thlah kho chintu kan sinak lai thluachuah i kan pe chin lengmang law thlarau fa tampi a hringmi Khrihfabu si hram dingin Bawipa thluachuah i kan pe chin lengmang ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk cu lawng si loin Bawipa dam lomi tete zong an um kho tu zong ah ai pum kho loin rai tlangrai he pehtlai in siseh dam leimi zong kan thla kan campiak damtertu Pathian na sinak van i phuang ko. An nunnak a bia chim lo bochan nunnak he an nei i zumhnak he nangmah sinah an i hngat khawhnak ding zongah hika mun in thla ka campiak hna. Kai lawm cu lawng si lo Bawipa Kawlram zong thla kan cam i kan ram zong kan cam peng bantukin nawlngeitu cu nangmah hi na si. Nangmah nawl i si dih. Bawipa cu bantukin uktu hna cung zongah nawl na neih bantukin nangmah man i thlak law kan ram zong a rauh hlan zongah ai thlen khawhnak i daihnak ram a mu khawh i kan unau vialte sivangh le lungrawk kan ummi kan tonmi na tampi a um. Khual ka tlawnnak zongah si an vang kir an duh mah le ram te khuasak ke nuam cemmi si vawlei cungah ti kha hngalh viar si bantukin o kan kir te lai timi ruahchannak lianpi an nei in ni khat zongah cucu an thazaang an i lak i kan ram zongah Bawipa an kir khawh i cucu khua an sak khawhnak tiang zongin Bawipa nihin kan dirhmun vialte ah nawlngeitu na sinak van i phuang in Bawipa nangmah van i thlak ko tiah kan van in sawm. Kan i lawm cu lawng si loin Bawipa nihin zongah na fapa hika hin an nu he na van thlah i siasai lo zong kan van i lawm. A ca zongah thla ka campiak nihin zongah lam na hruai vawlei cung tiang zong kan miphun caah midang ca zongah na hman caah kan i lawm. Na fapa zong hmang chin lengmang amah thawng in tampi Satan nih rap i chiahmi le sal a tangmi vialte ṭemṭawnmi luattertu na fapa mino vialte chanchuahtu ah Bawipa nangmah nih hmang chin lengmang thlarau in khahter ni nih chung zong MMICC kan fale te vialte kan cawnpiak kan i lawm. Hmailei zong ah Bawipa thluachuah pe chin lengmang nihin zong ah ika mun ah a ra i nangmah na bia he phuang ding zong caan a van pek khawh ca an nu he kan van i lawm. An nupa zong chun Bawipa nangmah nih thluachuah pe chin na sunpar tertu si ko na seh. Nihin zong ah na fapa hmang zong in kan theihmi thawngin hi Khrihfa biachim ding na kan duhmi amah mang in bia na chim i Cuticun lam na kan hruai lai caah zongah kan i lawm. Na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa, sunparnak upatnak lianngannak vialte kan van in pek. Hi bia vialte na kut thiang chanh in na Fapa Jesuh Khrih min in thlan campa Pathian. Amen. Cune lunglawmhnak kan van chim ṭhan lai i siasai lo cungah MMICCF nih kan tuahmi cawnpiaknak kan van sawm i lunglawm tein a kan cohlan i nihnih chung a kan cawnpiak cu i a van tan ding he pehtlai in siseh hika hmun te ah zarhpini zong na hmang la ka van ti la lunglawm tein hello a van kan ti la nihin chun zong a van hmannak a si. Pathian a ṭha. Pathian nih atu lio ah kan theih bantukin mino ca biatak tein vawleicung killi ah a hmanmi fapa si bantukin thluachuah kan co. Kan van i lawm. Nihin chun zongah hika pulpit te ah caan hman caah an innchungkhar in Pathian nih thluachuah pek hna. Nai zongah Rusi a farnu CE nih cawnpiak ding kan sawm. Atu a fapa tu atu ah caan a van hmang ṭhan. MMICCF zongah kan hman piak. Miphun vialte ah hmaithla a para ṭhan la. Tukum cu anmah dong lawng te kan si hi. Cucu Pathian nih a van kan pek le kan van i lawm tuk. Khrihfabu kanmah cah Bawipa nih tukum a van pek hna hi atu zong kan van i lawm tuk. Caan a kan pek khawh caah siasai lo cun a khen zong tukum cun a van zulh le kan van i lawm hi. Bawipa nih nupi ṭha a van in pek ve, muidawh bawmtu ṭha na van hmuh caah kan van i lawm. Sini selaw cu vial cu siseh, Bawipa tu nih lam in hruai selaw, pumh dih tu in an tlung colh te lai timi te kha chim ka van duhmi cu si. Kan van i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Ka lawm. Amen. Kun beng chon mak si. Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hin CBC GR Khrihfabu sinah kan nupa zong kan van rat kho i Pathian bia le hla in nan sinah caan kan van hman khawh ve tikah hin he a sunglawi taktak in anih Khrihfabu hi cu kan hakkar tein hin nan um zungzal i a ruang cu nan fale zong nih an kan tlaihchan. Cu lawng si loin mino le fale biatak tein thazaang a pemi Khrihfabu nan si ti hi ka van hmuh tikah hin kai lawm tuk. Nikum zongah camp kan tuahnak ah siseh, chaw le va in thlacamnak in nu le pa nih na kan dirkamh. Cu lawng si loin hikan he tu ka van pumh tikah nikum kha nan sound system hi cu si deuh vak lo ee tiin ka van in ti hna i tukum bak ka van phak cu special taktak mi hi bantuk Khrihfabu pakhat i zei bantuk bak hi ngeih ve ding a si. E Bawipa hi ka ti tawn mi cu thlarau le biatak in Pathian biak lawng hi a za lo. Kan si khawh chungin the best quality kan pek ve hau ti hi kei cu ka aupi mi si. I biatak lawng ah lo i thiam zong thiam ve hau. Psalm 33 relnak pathum nih timi cu hri hra ṭingṭang in dawh ngai in Pathian thangṭhat u ti dawh ngai in vawlei lei thil ti ko si i zuamnak ah bawlung chuih zongah practice kan tuah, idol zuam zongah biatak tein thla kan cawng, kan bai hat a si hin cun Pathian ca hin cun vawlei lei kan i zuamnak hnak hmanh in kan i biatak i kan thiam deuh ding si lo maw ti kau pi mi si i e cucaah cun ka hin nu le pa nih mino caah tiin cun nan Khrihfabu ca zongah tiin hi bantuk tein sound system theory ṭha ṭha nan van damh piakmi hna hi nan mino zawn nan ruat bak ti ka van hmuh khawh i kai lawm taktak. Kei mino ka rak si lio ah hin kan sound system he a rak chia tuk cang le kan pale sinah khan kei music hruaitu ka rak si lio a si i ka rak ṭin i ah mah hin an kan remh piak hau, a thar na kan cawk piak hau, thong hlei nga man hrawng a si ko lai kan rak ti le cu lio ah cun kan Khrihfabu nih Hakha ah Agape Clinic timi an rak sak lio hi si. Cu lawng si loin biakinn cawk kan i tim lio a si tikah ah tuten cu van i hnek rih ko law a si kho deuh lai lo tiah kan pale nih an kan ti i cu lio ah cun kan senior pastor Reverend Dr. Si Duh Kam bak a dir le a si kho bak lo. Mino hi tluk kan ngeih lio hna an i biatak lio i an tha hna chia sual lai. Biatak ten thazaang kan pek hau, chaw le va in kan dirkamh na hau. Tangka kan ngeih lem lo si ahcun keimah bak nih ka seih lai i keimah ka seih hnu in kum khat hnu ah rak ka cham ṭhan tiu ti bak a van ti. Cu nih cun oh ya ka va duh hi mino tha pe rak pe tuk hi timi khi ka thinlung a van caam le cu nih cun ka tha khi a thawhter chinchin. Ka hei chim duhmi cu nu le pa nih tihin mino ca le Khrihfabu caah zeilei paoh in nan sianmi hi mino zong nih an theih awk si. Le atu cu nan sound system le thil dang cu a ṭha tuk cang le a tumtu pawl khan ṭhat ve hau cang. A thilri lawng ṭhat i a minung kan ṭhat lo hin cun a ngah bak lomi si. Ke kan i chuak tawn ngaimi cu kan nu le kan pale nih iPhone 16 nan cawk khi kan i chuak ngai cu. A ruang cu phone nan cawk ah khin nan nan herhmi cu hmanthlaknak le Facebook thainak te kha si ko i iPhone 12 zathum man nih khan fawi tuk in a tuah khomi si. iPhone 16 khi cu khi professional deuh photo editing a tuah thiam deuh mi hei ti bantuk pawl nih an cawk khin cun ai keh deuh hnga. Ka hei chim duhmi cu a thilri te hna a van ṭhat i a minung kan ṭhat lo khan cun kha cu mino lei mawhphurh deuh a van si lai caah ka hin nu le pa nan cungah kai lawm. Nan si kho tawk tein mino caah thazaang chuahmi nan si. A hlei in kai lawmh khunmi cu ka hin MIMCCF hruainak in kei kannih nupa zong an kan sawm ve tikah a ai dawh taktak kha bantuk thil tuah kha a fawimi thil si lo. A ruang cu holh ai khat lomi, phun ai khat lomi, background ai khat lomi kan van i funtom lai timi hi cu a ngah lomi thil si. Ka dang ah hin hi bantuk thil hi ka hmu bal lo. E tahchunhnak ah kum khat voi khat pumhṭinak hna a ngeimi cu DC zong khin an um. Ka dang tete zong an um na belte in mino ca bakah camp crusade conference te hna van tuah khawh hi cu a sunglawi taktakmi cu si. Cu an van tuah khawhnak zong cu ka hin CBCGR nih nan senior pastor Sia Bik zong khi siang tein nan van thlah hnulei in nan van dirkamhmi ka van hmuh tikah amah ṭhithruainak tein bantuk thil an tuahmi hi ai dawh taktakmi cu si. Kei nih hin ka aupi tawnmi cu Khrihfabu kan dirh vek ah hin cun tahchunhnak ah peng le tlang a tam deuhmi i Khrihfabu an dirh tik zongah okay hei dir ko hna seh a min belte hi cu anmah khua le anmah peng kha cu bunh hrimhrim hna hlah seh ti cu kei nih cun ka aupi mi si e. La kei le bang cu Chin hmanh hi hmailei cun hnawh hau te ko lai ti tiang khi ka ruah. A ruang cu miphun dang zong ka hin an i tlum ve ko dakaw. Kei ka sianginn hi Southern Baptist he ai pehtlaimi sianginn a si le Southern Baptist nih hin US ah Mission Board NAMB National North American Mission Board timi an ngei i le cu hna pawl sinah hin dollar a tingting khi bawmhnak hal khawh si. Biakinn hna sak duh i kha biakinn sak kan duh hi na kan bawm kho maw tiah hal ahcun ting khat ting hnih ting thum tiang bawmh a hmangmi mission board khi an si i amah belte biakinn sak timh tikah khin planning kha ṭha tein suai i zohter hna hau. Le cu planning nan suai tikah tahchunhnak ah member 300 nan si i zei bantuk building dah nan sak lai tiah an i ti hna tikah minung 300 hrawng ai tlummi kan sa lai nan ti si ahcun tangka an in pe lai lo. Ziah member 300 a simi nih minung 300 ai tlummi biakinn an sak ahcun karh pei nan ti tim ti lo cu ti khi an lungput cu si. Member 300 a simi nih cun a si khawh chungin minung 500 ai tlummi biakinn an sak lai. A ruang cu atu hnu kum hnih kum thum ah mission kan ṭuan lai, evangelism kan ṭuan lai, kan pawngkam hna Pathian thawngṭha kan va chimh lai i kan Khrihfabu pei an i pek lai cu tiin hin cu lungput ngei bu tein a karh dingmi Jesuh Khrih nih a kan fialmi karh u timi kha a tlinh dingmi kan si ti te khi an hei chimmi cu si. Kei chim duhmi cu nannih cu khua ta kaupin a ruat khomi Khrihfabu nan si le nan kehlei nan orhlei ummi hna ca zongah zawnruahnak nganpi a ngeimi Khrihfabu nan simi hi kai lawm taktak. E Bawipa tu nih a letza in thluachuahnak in pe ko hna seh law kan hnu thla kha ka farnu rak phan tu kei le ka darling hmaithla hi ka nu le ka pa an rak phan lai i nannih nan Khrihfabu hi cu kan chungkhar nih hin Michigan i kan biakinn bak bantuk bakin kan in hmuh ve hna caah zei kan ti lai biakinn dang kan va kal ti Khrihfabu dang kal tikah kan hei chim lo dingmi tiang chim lo dingmi cu kan hei chim lem lo na bilin nan nih cu ka bu bantuk te kan hei ruah ko hna caah khan tlawmpal te ka siaherhmi thawngṭha chim thawngṭha chung ka van luh hlan deuh vakah van chim ning law cu zeidah a si ti si ahcun kan nu le pa sinah fakpi in thazaang van pek kan duhmi hna cu a hlei in tunai Sunday school lei in hla a remhmi upa deuh group pawl kha a si khawh ahcun fakpi in thlacamnak he rak ṭhihruai peng rih ko hna u. Khi ṭhi khi an biapi taktak. Khi lio ah an tlau citciat sual ahhin cun an van kirnak lam hi fawi bak lo. Cun a hlei in tlangval pawl hrimhrim hi nanmah nan fale lawng kha ka ti duhnak si loin US kan kal tikah US chungkhua kan tlawn tikah Australia hna kan kal tikah New Zealand kan kal tikah tlangval kum 12 in kum 15 khi khi lio theng te khi zeitin dek si an design zong ai dang an sam tuah ning zong ai dang a hlei in rap kan ti lai maw nu le pa cu rap ten an thei lo sual ah minak hla te khin an hei ti i minak hla theng khi hei si lo na belte in khi bantuk lei design in thil hruk ei zong ai ei mi an holh zong ah anmah miphun bantuk in a holh mi hi an tam ngai ngai i cucu ka siaherh ngai zei ruangah ti si ahcun kha bantuk culture style cu a ṭhami si loin a rawkmi deuh khi an si ko i cucaah cun a hlei in kan pale hna kha bantuk ṭhi kum 12 kum 15 kum 16 tlangval nan ngeih si ahcun a si khawh chungin kan pale nih caan rak pe deuh u si kan herh cun rak si u cucun Sunday school sia le siama nih a tuten cu hi nan fa hi mah cu mah cu a tuah tlawmpal te chimh a ngai do lo e an ti tikah nan fale ah khan ṭang hlah u. Miphun ṭanh hi a ṭha lo. Fale ṭanh zong ṭha lo. Kan nih cu miphun dawt ding kan si. Fale zong hi dawt ding kan si. Ṭanh timi cu an palh zongah fale lei ṭanh. Dawt timi cu an palh si ahcun anmah bak kha chimhhrin i anmah bak kha an nun an i remh khawhnak ding caah Khrih muisam an lawh khawhnak ding caah a herh ning in dantat kha dawt a si i cucaah cun ka hen nu le pa hna hlei in kan pale hna atu nai thla remhmi chung i kha hna pawl theng te ka ti duh ni si loin mah kumkhua te kha an biapi tuk lio hi a si caah zei kan ti hnga overtime rian lei lawng overtime so in chungkhar ca overtime nan rak ṭuan ding hi fak piin thazaang pek kan duh ko hna. Kan nizan conference kan tuah tik zongah anmah ṭhi pawl ka van zoh hna tikah khin ka thinlung khi a kekkuai ka sia herh tuk ka sia herh tuk hna. Dallas ah TGM conference kan tuah. Sia Van Lian Ceu nih tlangval le patung ca khin thlarau na khatmi pa kong kan cawnpiak hi tlangval vialte kha auh hna le a hmai ah kunter hna i patling Bawipa ca si kai zuam ve lai timi paoh pumh apnak rak tuah a ti hna. Pumh apnak an tuah i khup an bil cu ka celh bak lo. Ka thinlung bak hi a kuai dih zei ruangah ti si cun kei hi zeindek si Pathian nih hin nungak pawl le nu pawl nak hmanh in tlangval ko ca hin a ka hman deuh tiin ka hmuh i a hlein a tlau cuahmah mi pa pawl tam tuk ka hmuh hna tikah ka thinlung a fak tuk. Sunday school cazuamnak kan tuah tik zongah pakhatnak pahnihnak pathumnak a lami hi nu lawng te an si. Praise and worship hruai zongah music ti dah lo in cun a hlasatu zong nu lawng te, Sunday school siamah zong nu lawng te, Khrihfabu zongah bochan deuhmi nu lawng te an si tikah ca lei zong thiam deuhmi nu deuh an van si tikah hin ka thinlung hi a fak ngaingai i cucaah cun siaherhnak nganpi he hin tlangval ca hin a si khawh chungin camp ka tuah tik zongah anmah komh khawh kai zuam hna. Cucun a herh ahcun a fak piin sik zong khi kai zuam i cucu kei chim duhmi cu an tlau lai kan sian lo caah hin kan pale kan nule hna nan biapi tuk timi te kha atu ten MIM CCF i conference kan tuahmi chungin ka thinlung ah a rami te nan sinah van in hrawmh kan duh hna. Tuni caan ah Pathian bia van i hrawm ṭi u si tiah ka duhmi cu Korin kuat khat a ngan 15 relnak 12 in hlei 14 hi ka van rel tuah lai i tuni caan ah van i ruat ṭi u si tiah ka duhmi cu tuni cu Palm Sunday si. Jerusalem chungah Jesuh Khrih cu sunparnak in a van luh lio si tikah cu zong cu tlawmpal tein cu chung i thazaang lak khawh dingmi pahnih pathum kan van zoh ṭi hna lai i nan tam deuh cu Jesuh Khrih hi thihnak in a tho ṭhan taktak maw timi kha cute cu van i ruat ṭi tuah hna usih. Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan taktak maw? Le mah thawhṭhannak hi zeitluk in dah kan zumhnak ah a biapi timi hi tuzaan tuni ah kan van i ruat ṭi tuah hna lai i kei ka duh lomi cu nu le pa an zumhmi paohpaoh va zumh kha ṭha lo. A ruang cu biatak lo hna kan zumh si ahcun biatak lo ah kha va tlau a si ko ve. Mifim thiam pawl nih an timi cu zeitluk na zumhnak hi a ṭhawn zongah na zumhnak hi ai palhmi cung i na bunh a si ahcun zeitluk nai biatak zongah nai biataknak kha ai palhmi si ahcun biatak tein nai palh bia khi si ko ti si. Cucaah cun kan zumhnak hi zei bantuk tette dah kan ngei? Zumh kan ti poah ah khin thlarau nih a hmaan a kan zumhtermi cu a si. Sihmanhsehlaw vawlei lei in zei bantuk tette dah kan ngeih? Kan naupa Australia umi pa le bang nih cun usai lo Pathian ka zum lo ti ziah ti le ka mit in ka hmuh hlan lo ka hna in ka theih hlan lo ahcun ka zum la lo ti. Kei chim duhmi cu Thomas zong kha Jesuh Khrih a tho ṭhan an ti tikah a zum kho bak lo. Keimah ka mit bak in ka hmuh le a ka kut bak in ka tongh hlan lo ka zum la lo ti a kut in a van tongh hnu lawng lawng a hmape tongh hnu lawng ah ka Bawipa le ka Pathian tiah a van cohlan mi kha kan van hmuh i le tuzan ah Mirang nih cun apologetics an hei ti i le cucu a herh ngaingai mi thil a si. Vawlei lei zong in Jesuh Khrih hi a tho ṭhan ve ko dakaw timi evidence kan ti lai maw tette hi kan ngeih a hau. Zeiruang dah kan ngeih a hau timi kha Bible ka van rel tuah lai. Korin kuat khat a ngan hlei nga relnak 12 in ka van rel tuah lai. Kan chimmi cu Khrih cu thihnak in thawhter a si ti kha a si caah zeitindah nannih a cheu nih mithi cu nunnak in thawhter a si lai lo tiah nan ti khawh? Cu nan chimmi cu a hmaan a si ahcun Khrih kha thawhter a si lo ti a si hnga. Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo i nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Cu hleiah Pathian cu lih ah kan chimter a si hnga i zeicahtiah Pathian nih Khrih cu thihnak in a thawhter kan ti ṭung i mithi cu thihnak in an thawh ṭung lo ahcun Khrih cu Pathian nih thihnak in a thawhter lo a si hnga. Mithi cu thawhter an si lo ahcun Khrih zong cu thawhter a rak si lo a si hnga. Cun Khrih cu thawhter a si lo ahcun nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak chungin nan tlau rih ko hnga. Cu hleiah Khrih a zummi a thi cangmi zong kha an lohtlau dih ti a si fawn hnga. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfak awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. Hikan Paul kha Korin ummi, Korin khua ummi zeimawzat nih challenge an tuah. Jesuh Khrih hi a tho ṭhan taktak lo. A tho ṭhan bal taktak lai lo, a si kho lo, minung phung in a si kho lo an ti tikah Paul nih a timi cu ziah cu bantuk biatak lo nih cun nan thinlung cu a buaiter. Khrih hi a tho ṭhan lo timi na zumh si ahcun a tho ṭhan taktak lo si ahcun vawlei minung vialte lakah mizangfak bik cu kanmah zumtu hi kan si hnga ti. Phundang chim si ahcun Khrih hi tho ṭhan taktak hlah sehlaw hi biakinn million in kan sakmi zingzan cheer kan thla thla kan cammi kan fale caah tiin conference hna kan tuah camping hna kan tuahmi cheuhra cheukhat kan pekmi mission kan ṭuanmi vialte hi alak a si hnga i kan rak tuahmi vialte kha zeihmanh lo pakpalawng santlai lo ah a si hnga. Zeiruangah dah Pathian a um timi hi kan hngalh khawh i zeiruangah dah Khrihfa biaknak hi a hmaan timi kan hngalh khawh ti hi thil tampi mifim thiam pawl nih tette a kan piahmi lakah pakhat te van chim ka duhmi cu Pathian a um ko le Khrihfa kan biaknak hi Muslim biaknak si loin Buddha biaknak si loin Hindu biaknak si loin kanmah kan biaknak hi a hmaan ko timi tette pakhat kan ngeihmi cu Khrih a thih i a thawhṭhannak bak hi si. Biakam hlun in rak phuan chung cang si. Isaiah cu kum 700 Jesuh Khrih a chuah hlan in rak ṭialmi le Prophet Isaiah nih a ngan 53 ah a phuanmi cu Jesuh Khrih cu thih a thi lai te. A in dingmi hma nih kanmah luatnak ca le a intuarnak hi kanmah damnak ca a si lai tiah relnak pali paruk kan hmuh. Tutlau, sorry, tufano bantukin on au lo tein hruai a si lai van ti. Cun Isaiah a ngan 53 a donghnak lei ah cun a ti rihmi cu a thih hnu ah a tefa tampi a hmuh ṭhan lai a ti. A tefa cu zeitindah a hmuh ṭhan khawh lai? A thawh ṭhannak nih khan a hmuhter lai ti kha chim duhmi cu si. Le biakam hlun hrimhrim nih hin Jesuh Khrih a thi i a tho ṭhan lai timi a rak phuan chung dih cang. Atu ni chawnghlang kan relmi zong Matthai 21 chung i Jesuh Khrih cu la chung i ai cit i Hosanna Hosanna na siangpahrang cu nangmah lei ah sorry Hosanna Hosanna David fapa cu thangṭhat ko u Bawipa min a rami cu Pathian thluachuah pe ko seh Pathian cu thangṭhat ko u tiah an rak timi zong hi biakam hlun nih a rak phuan chung cangmi lawngte kha si. Le cu a phuan chung cangmi cu kan caah thi lai lawng si loin a tho ṭhan lai. A thawhṭhannak nih zeidah a langhter lai? Sualnak teitu le Pathian a sinak kha a langhter lai. Le cucaah cun Khrihfa kan biaknak hi a hmaan le hmaan lo tette tampi lakah a muru cu Jesuh Khrih hi a tho ṭhan maw ti kha si ko. Jesuh Khrih hi a thawh ṭhan ko ahcun kan zumhnak a hmaan i a thawh ṭhan lo si le a rannak in biakinn chuak Khrihfa zong chuak a thawh ṭhan lo hin cun a lakka pakpalawng kan tuahmi vialte hi zei taktak hmanh santlai lo si kan thih hnu zongah vanram um lo hell ram zong um lo Bible zong zumh awk a tlak lo Khrihfa timi hrimhrim hi a chim zong kan chim ding a si ti lo Jesuh Khrih rak tho ṭhan hna seh law cucu Paul nih a timi si. Zeitindah Jesuh Khrih a thawh ṭhan cu kan hngalh? Le cu Jesuh Khrih thawhṭhannak kan hngalh hlan deuh vak ah Palm Sunday kong he pehtlai in tawi tein thazaang ka van lakmi te van share kan duh ve mi hna cu a pakhatnak Pathian bia kamhmi cu Jesuh Khrih nih a tlinhmi hi kan hmuh. Zeiruangah dah Bible hi cauk sawsawh a si lo i zeiruangah dah Bible hi Pathian nih a kan pekmi a si tiah kan zumhnak cu Bible nih hin biaphuan tampi a chim. Hmailei i a cang te lai dingmi tahchunhnak ah atu lio Israel le Palestine zong an i doh lai, ral an si lai nak hi Ezekiel 30 in a dongh 38 ti kha va rel hmanh u law cu chungin cun fiang te khin aa ṭial dih kho. Le zeiruang dah Bible hi cauk ban dang bantuk a si lo ti si ahcun Bible nih hmailei kong a chim chungmi a tlingmi hi a tam tuk. Tahchunhnak ah Israel miphun kongah Bible nih a phuan chungmi cu Israel miphun pawl cu an i ṭhek dih lai ti. Pathian nih Jerusalem in a chuah dih hna lai. Cucu a cang taktak. 300 BC ah Israel pawl cu an chuah hna, an ram in an chuak ti i leikil li ah an vak i nan Bible nih a kan phuan ṭhanmi cu nan a donghnak ah cu Bawipa nih Jerusalem ah a khirh ṭhan hna lai. Kum 1947 ah UN nih khika Israel ram Jerusalem ram cu anmah Judah miphun ta a si tiah a cohlan lai nak te hi Bible nih a rak Tahchunhnak ah ka hin keimah nih Ukhar kong he van chim ning law Ukhar hi Ukhar a fapa Siang mu Siang hi 2000 le kum thong hnih le kum 30 ah nupi ṭhi lai tiah bia hei phuang ning. Le kum thong hnih le 30 ah hei ṭhi taktak seh law cu khua tampi nan ruat lai. Ah ya sia salu ni pe rak phuan cang khan nan ti lai. Na baten khanak in December ni 12 2030 ah puai a tuah lai tiah phuang ning. Le cu ni theng te ah cun puai tuah rak tuah taktak seh. An puai ah minung 348 an chuak lai tiah tining cu zat bak cu van chuak ṭhan hoi seh. Cucun laksawng an hmuhmi thong 30 le thong nga le zaruk a si lai. Kha ka chim ning te bakin cu thil pali cu siang cungah tlung seh law nan ka hmuh ning hi cu aa dong hrimhrim ah ya mah hi. Tahchunhnak ah ka chimmi pakhat hei cang sual seh cu a kha cu a cang sualmi si nan ti khawh men. Na ka chimmi panga detail bakin ka chim ning tein cang seh law cu ah mah hi hmailei kong a theitu si lai. Minung sawsawh a si thi lo. Hi cu cunglei in zeidek hmailei kong caan len tiang caan pin lei tiang a ummi minung nih power an pekmi si lai tiah nan ka ti men lai. Bible nih hin bia a phuanmi chungin 340 reng lo Jesuh nih a tlinternak hi Bible nih kan hmuh. Cu i pakhat cu La cung i a van i cit lainak kong hi Bible biakam hlun nih hin a rak phuan chungmi a si i cu lawng si rih loin ka hin kan van hmuh rihmi cu mipi pawl nih cun Jesuh Khrih a rat hnawhchan kha an i fiang lo. Anmah an duh ning ahcun Rome pennak tangin rak kan chuah seh law political lei in vawlei lei in rak kan chanchuah seh a kan chanchuahtu si lai tiah an i ruahchanmi kha an thangṭhatmi cu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a rak timhmi tu cu vawlei lei i chanchuah si loin thlarau zungzal chanchuah kha a rak timhmi a sinak hi fiang te kan hmuh i tuzarh ah tuni ah Pathian an conglawmh i an lawmhmi cu a hmaizarh ah cun hnulei an chit i an van hlawtmi kan hmuh. Le mah kha zeiruang dah chim ka duh ti si ahcun cucu zumtu kan nun he ai pehtlai ngai tiah ka ruah. Pathian he kan thathawh caan um i tlang sang cung kan kai caan um i cu ve ṭhiamṭhiam in vawlei kan nun tikah sualnak nih maw harnak nih a kan den tikah Pathian kan van hlat caan ti hin a cung a tang kan kai caan hika hin tuni caan ah Pathian he nai pehtlaihnak khi ti hin hi fek tein ṭha tein ding tein ṭehṭeh in hin a ṭhangchomi Pathian he ai pehtlaimi nan si maw tiah in hal hna usih law ka si na ti si ahcun na lih kan ti lai. Pathian he kai pehtlaihnak hi a fek zungzal peng ko a timi paohpaoh cu Pathian he nan i pehtlai taktak lo. Zeiruangah ti Pathian he kan i pehtlaih le cangka bak in ral pathum bak kan ngei cu. Satan le vawlei le kan tisa duhnak hi kan ral si i cu nih cun Pathian he hlat dingin rian ṭuan zungzal. Cun Pathian he kan i pehtlaihnak hi up and down, up and down, up and down, cungkai tangṭum ṭhan, cungkai tamṭum ṭhan. Nan Pathian he kan i pehtlaihnak a mak tuknak cu zeitluk cung kan kai tang kan van ṭum ṭhan zongah hin amah he pehtlaih ṭhannak ding caah amah tu nih hin a rak kan kawl ṭhan zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zing fatin ten a thar lengmang a dawtnak cu. Mirang holh nih hin a van khen ngai. You don't have the right to give up on God because God will never give up on you. Bawipa cungah lungdongh ding kan si lo. Zeiruangah kan cungah Bawipa hi a lungdong bal lo. A kan auh zungzal. Jonah tuanbia in khin a fiang tuk. Jonah cu Nineveh khua kal ding Bawipa nih a fial na belen Tarshish lei ah a zam i Bawipa nih auh thlichia le tilet in a auh cucu a theih ko keimah ruangah a si tiah a ti. Tilawng chung i nga tlaitu le mariners pawl vialte cu an thinphang tuk. Hei ruat hmanh u law ngatlaitu pawl nih thlichia le tilet tampi cu an ton cang ko lai na balte in kha lio thiangte an thinphan dan cu a thlichia le a tilet kha a ngan tuk a ṭhawng tuk ti kha fiang a thi cang lai. Keimah ruangah a si a ti i Jonah nih cun tilawng hi mer u law Pathian lei ah ka kir ṭhan hau tiah a rak ti ding kha si. Pathian nih auh tikah cun Pathian sin kir ṭhan lawng kha tang cang nain Jonah cu duh lo. Nineveh khua ummi Assyrian miphun pawl a huat tuk hna caah Pathian nih a fialmi kha tuah duh bak lo. Le cucu Jonah nih cun zeidah ti? Ti chung tilawng chungin rak ka hlonh u law ti chung rak ka pei u. Phundang chim rak ka that u te. Pathian nawl ngeihnak nakin cun thih hmanh ka duh deuh. Pathian cungah ka lungdong. A nawl zong ngaih ka huam ti lo, thih hmanh ka duh deuh ti khi si. Na cu tluk i a lungdongmi Jonah cu Pathian nih a cungah a lungdong lo i ti chung an van peih le cangka bakin Pathian nih nga in a nunnak a van chanh ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan tuzan caan ah Pathian he fek tein a rak pehtlaih bal ko na bal tein chungkhar buainak ruang maw vawlei harnak ruangah tlawmpal tein nun a rocarmi nan um si ahcun Bawipa sin kir ṭhan dingin Jesuh Khrih nih na thinlung innka he a kingh zungzal. Mirang biafang nih khin a khen kho tuk. The Christian life is a series of new beginnings an ti. Jesuh Khrih he i pehtlaih kan timi cu a thar in i pehtlaih ṭhan peng khi si ti. A thar i pehtlaih ṭhan peng ti duhmi cu caan khat ah Bawipa khamhnak kan co, na baten thlani thlathum chung muihnak ah kan van lut sualnak ruang ma tukforhnak ruangah nan a thar in Bawipa he i pehtlaih khawh ṭhan peng khi a si. A vel ngeihnak le a kan auhnak le a zaangfahnak hi a dong bal lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zaangfahnak tein na keh le le na orhlei kha van chim tuah law Bawipa cungah na lungdong hlah, na cungah hin a lungdong bal lo tiah van ti tuah hna usih. A sau deuh ko nain Bawipa kan cungah a lungdong bal lo. Cu lawng si rih loin Bawipa nih a kan tinhpiakmi le kanmah nih kan duhmi hi a rak i dang tawn i Khi ai dan tawn tikah tahchunhnak ah hi mipi pawl nih Jesuh Khrih cu Hosanna Hosanna tiah an van thangṭhat lio ah anmah nih cun vawlei lei chanchuahtu ding in an rak i ruahchan. Jesuh Khrih tu belte cu thlarau lei chanchuah ding in a rak kal tikah cun voi tampi cu Pathian he kan i pehtlaih tikah hitihin Pathian nih rak ka hruai seh, hitin rak ka tuahpiak seh, ka fa hi atu bak in thleng seh, kan innchungkhar atu bak in dam usih, hitihin kal usih, ministry kan ṭuannak ah tlamtling dih seh tiah kanmah nih kan plan mi bantukin a kal lo tawn tikah zumhnak kan timi zeidah a si? Zumhnak kan timi hi zoh hmanh ulaw voikhat cu kan naunu pakhat hi taksa na dam lo i taksa dam khawhnak ding caah thlacam thlacam ngaimi sinin a va kal. Taksa lei ka dam khawh nakhnga tiah ti i ah Bawipa nih a ka chimh zarhkhat rawl ul law na dam lai tiah. Zarhkhat cu rawl ul. Zarhkhat hnu rawl ul le a dam hlei lo zual chin. Ah zin ah sing ha Bawipa nih a ka dawt ti lo maw sing ha van ti i cu thawngṭha chim nu sin ah cun a va kal ṭhan le a timi cu zarhkhat rawl ul ko na belten na zumhnak a der tuk caah si van ti hoi. Sicun zeitindah zumhnak ṭhawng deuh ka ngeih khawh lai? Bawipa nih a tuah kho bak timi na theih hau ti zarh hnih ul a ti. Okay, ka zumh bak Bawipa tuah kho bak zumh bak zarh hnih ul i dam hlei bak lo. Mah kha cu a vai vuan cang. Bawipa nih a ka daw ti lo asilole ke ka zumhnak hi a ṭhawng lo ti khi ai ruah i nan zumhnak kan timi hi Jesuh Khrih nih timi cu an ṭam ci thia te zumhnak nih dawh tlang a ṭhil khawh cu. Zumhnak kan timi cu zeitluk na zumhnak a ngan kha a biapi lo. Zei zei cungah dah na zumhnak nai bunh timi kha a biapi deuh. Ka van pe rih tuah lai cu te cu. Voi tampi cu kan zumhnak hi a ngan le a fat khi biapi kan rak ruahmi hi kan i palh. A ruang cu na zumhnak zeitluk a ngan zongah nangmah le nangmah kha a ngan tukmi zumhnak i ngei law na dam hlei lai lo. Na zumhnak a ngan le a fat kha si loin zei cungah dah na zumhnak a bunh ti khi Jesuh nih a chim duhmi cu a si. Nanmah le nanmah cung i nan zumhnak hi nan i bunh si ahcun zeihmanh nan tuah kho lai lo. Nan an ṭam ci tia te a fa tukmi zumhnak kha keimah cung na bunh si ahcun a si kho lomi thil zong kha nan cungah a si kho ko ti khi chim duhmi cu a si. Takha kan naunu cu a zumh bak cu a zumh bak Bawipa nih a tuah khawh ti a zumh bak. A buai cang dam ti lo. Ka sinah ra i siasai lo mah ti cun ka si e a ka ti tikah ka timi cu ka nau ya zumhnak kan timi hi zeiset dah a si zumhnak kan timi hi Bawipa nih a tuah khawh ti tiang lawng khi a si lo zumhnak kan timi cu Bawipa nih a tuah khawh sihmanhsehlaw Bawipa nih a tuah lo zongah ka ca a ṭha timi kha Bawipa na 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 ka na ka leh ning paoh hi ka amen ko timi khi zumhnak taktak cu a si. Mah kha hi mipi pawl nih khan an tlai kho lo. Anmah duh ning in Jesuh Khrih kha hruai an timh i anmah duh ning in Jesuh Khrih a kal lo tikah cun no an soh, hnulei an chit, an zamtak. Anmah an i ruahchan ning bantukin thil a can lo tikah na bate anmah an i ruahchanmi cu vawlei lei luatnak lawng si. Jesuh Khrih nih a pek duhmi hna le thlarau zungzal luatnak a si tikah cun kannih cio zong Bawipa he kan i pehtlaih tikah kanmah duh ning in Bawipa hi rian a ṭuan lo caan ah zumhnak kan timi cu aw Bawipa kan hngak rih ko lai. Ka ca a ṭha bik hngaltu na si i zei thil ka cung a tlun zongah amen kan ti khawhmi hi an damter lo zongah amen a ti khawhmi kha Paul nih Korin kuat hnih a ngan hlei ni ah hling kha a pum chungah um i voi thum bak thla ka cam Bawipa nih a ka lak piak hlei lo nang Bawipa nih a ka lehmi cu ka vel hi na ca a za aw amen Bawipa hihi na ka pekmi hi zei ruangah dah a si nangmah sinah thla cam deuh rih seh taksa lei in hling na ka pekmi cu i phorhlawt la seh keimah hi rak ka herh peng seh ti theihternak cu na ka pek tiah a van timi kha si. Cu cute cu atu Palm Sunday kong he pehtlai in thazaang pek kan duh hna i asiahcun Jesuh Khrih cu teh tho ṭhan taktak maw? Jesuh Khrih hi a thawh ṭhan tiah kan zumhnak a ruang pali panga hrawng ka van chuahpi tuah lai i pakhatnak Jesuh Khrih hi a tho ṭhan tiah kan zumhnak a ruang cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih chan lio hi Mirang nih cun ancient history tiah an ti. Ancient history hi kha lio chan i thil a cangmi pawl hi zeitindah an can ti kan theih ti si ahcun kha lio chan minung pawl nih an ṭial i kha lio chan minung pawl nih an ṭialmi kha archaeologist minung pawl historian pawl nih khan an hmuh i ca an van hmuhmi aw mah lio ah hi ca an ṭialmi pawl mah hi si i kha lio chan ah khan Alexander the Great ralkap ṭhawng taktakmi a rak um bel hi ta tiah an caṭial an hmuhmi in khan aw amah cu rak um mah cu rak tuah timi khi kan theih khawh. Jesuh chan lio ah hin philosophy Greek mifim pawl nih hin philosophy timi cu vawlei cung thil hi zeitindah kan thluak in kan tuak khawh lai ti khi hei chim duhmi cu zei ruang ah dah minung kan nun minung kan chuah hnawhchan hi zeidah a si timi hngalh khawhnak khi philosophy kan ti. Cu philosophy lakah a lar ngaingaimi pakhat cu Aristotle hi si. Aristotle nih hin a chuahpimi pakhat cu zeidah a si? The law of non-contradiction. The law of non-contradiction ti duhmi cu biatak a um si ahcun cu biatak he ai kalhmi paohpaoh cu a kalṭi kho lo. Biatak a um i biatak he a kal ai kalhmi cu a kalṭi kho lo. Pakhat pakhat kha biatak si hau, pakhat kha biatak lo si hau. Cu ve bantukin Bible zong hi ai kalh si ahcun hlonh ding. Zeiruangah ai kalhmi cu biatak si ti lo. Biatak cu zeitik hmanh ai kalh kho lo, a luangṭi dingmi a si timi philosophy lei in bochan taktakmi Aristotle um i le cu Aristotle kong hi mifim thiam historian pawl le archaeologist pawl nih a kong hi manuscripts an ti. Manuscript cu anmah kong ca in an ṭialmi maw, lung cung i an ṭialmi maw, saphaw cung in an ṭialmi an hmuhmi hi 67 an hmuh Aristotle kong hi. Cu Aristotle kong hi 67 an hmuh tikah cun aw Aristotle timi hi a um taktak. Le Aristotle cu philosophy lei i bochanmi a si timi an van hlathlai khawhnak cu a si. Tahchunhnak ah Julius Caesar, siangpahrang Caesar kong te hna hi manuscript 50 leng an hmu lo. Le cu manuscript an hmuhmi zat in khan aw mah lio chan ah mah cu um i mah cu a tuah i mah cu a tuanbia a si tiah kan hngalh khawhnak cu a si i na kei chim duhmi cu Jesuh chan lio ancient history ah manuscript 100 leng minung pakhat ca an hmuhmi um lo. A tam pawl hi Aristotle a si i 70 nak tlawm deuh a si. Le kannih Jesuh Khrih kan khamhtu Jesuh Khrih kong hi historian pawl nih cu lawng si loin kanmah Khrihfa zong nih siseh archaeologist pawl nih hin manuscript zeizat dah Jesuh Khrih kong ai ṭialmi pa zeizat dah an hmuh ti si ahcun 6000 leng an hmu. 6000 leng an hmu. Le cucaah cun zumtu a si lomi khi atheist bak a simi pawl, history a cawngmi pawl, tahchunhnak ah Bert Ehrman hei ti bantuk pawl hna nih hin Jesuh Khrih hi cu el awk ṭha lo a rak um taktak ee. A ruang cu a manuscript kan hmuhmi hi, a kong an ṭialmi hi history tuanbia minung vialte, ancient history tuanbia minung vialte anmah dihlak kong an ṭialmi khi i fonh dih seh law Jesuh Khrih kong an ṭialmi khi cuai thlai usih law Jesuh Khrih kong an ṭialmi hi tam deuh kan hmuh ee an ti. El awk ṭha lo. Cucaah cun Muslim pawl zong nih, atheist pawl zong nih, Hindus pawl zong nih, Buddhist pawl zong nih history, ancient history a cawngmi pawl nih cun Jesuh Khrih hi a um taktak i vailamtahnak ah a thi taktak timi hi an cohlan dih. Le mah manuscript pawl cu tahchunhnak ah Matthai, Mark, Luke, John zong ai tel ve. Biakam Thar i Bible kan ngeihmi khi cu manuscript ahcun an cohlan i le cu Biakam Thar lawng kha si hoi lo. Mah lio chan i Jesuh Khrih a zum bak lomi tahchunhnak ah a min ah Josephus an ti. Josephus cu Judah mi si. Judah mi si i a thih lio zongah Judah biaknak in a thimi si. Jesuh Khrih a zum lo. Na amah hi a catial ah Jesuh Khrih kha Christos tiah auh i Christos timi a um. Le cu Christos cu zultu tampi a ngei i le cu Christos cu vailamtahnak ah Pontius Pilate hruainak tang in a thi i a zultu pawl nih a tho ṭhan tiah an au tiah amah Josephus Bible hmanh ah ai tel lomi Josephus lawng si loin Tacitus timi Roman historian, Cun Babylonian historian Talmud hei ti bantuk, Lucian hei ti bantuk, cucun Celsus hei ti bantuk, Pliny the Younger hei ti bantuk, Suetonius ti bantuk, Toledat Yeshu timi zong nih hin Jesuh Khrih kong hi an rak ṭial i a um taktak. A zultu zong an ngei, a zultu nih an aupimi cu thihnak in a tho ṭhan tiah an aupi ti cu an ṭial dih. Anmah nih cun Jesuh Khrih kha thihnak in a tho ṭhan ti cu an zum lo. Na belte in an hmuhmi te kha an ṭialmi hi kan van zei kan ti lai tette kan ngeihmi cu si. Le mah kong hi nu le pa ca in cun chim hmanh khi a hau tuk lem lo. A ruang cu khi zumhnak ah ai fiang cangmi kan si ko na belte in lung awṭawm in ummi nan um sual ah tiah tette kan ngeihmi tette kha van langhter ka duh bia kha si. Le zei ruangah dah siahcun Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan ti kan zumh ti hi a ruang pali te ka van chuahpi tuah lai i cu dih in cun ka thawngṭha cu ka van mak ko lai mu. Pakhatnak, zeiruang dah Jesuh Khrih a thawh ṭhan tiah kan zumh ti si ahcun Jesuh Khrih a zultu pawl an i thlen ning a fak tuk. Ka va nolh ṭhan lai. Zeiruang dah Jesuh Khrih a thawh ṭhan tiah kan zumh ti si ahcun Jesuh Khrih a zultu pawl an i thlen ning a fak tuk. Ka chim duhmi cu Peter cu zeitluk in dah a ralchiat ti si ahcun Jesuh Khrih taza an cuai lio ah bia an ceih lio ah sorry a lam hlat in a van zoh i a pawngkam minung pawl nih ei ya nang kha zultu na si lo maw tiah an van ti tikah Peter nih voi thum bak ka si lo ee tiah Jesuh Khrih a hlawt. Cutluk cu a ralchia. Nan cutluk a ralchia mi cu kum 40 hnu ah ka bawipa bantukin ding tein vailamtahnak i thlai cu kai tlak lo caah a bing talat in rak ka thlai u tiah Peter cu a ralchia tukmi cu a mak tukmi ralṭhatnak in a thi. Khakha zei nih dah a thlenter hnga? Jesuh Khrih hi tho ṭhan taktak hlah sehlaw cu cutluk a ralchiami cu thih ngamh tiangin an ralṭha hnga maw timi kha biahalnak um. Thomas zeitluk in dah a ralchiat i lungawṭawm in a rak um ti si ahcun a zum duh bak lo. A zultu pawl zong nih kan hmuh ko ee, Thomas kan hmuh ko ee an ti zongah ai ka tongh hlan lo a ti. Ka hmuh hlan lo, ka ton hlan lo a van ti tikah Thomas nih a van ton taktak. A tho ṭhanmi Jesuh Khrih cu a hmape tiang a van tongh tikah cun ka Bawipa le ka Pathian a ti i le Jesuh Khrih van a kai Thiang Thlarau in Pentecost ni i Thlarau Thianghlim a van khahter hna tikah cun Thomas cu Bible ah cun ai ṭial lo nain cauk dang i ai ṭialmi cu atu India Kalaram khi Thomas nih a pen hmasa bik a pen hmasami ram a si i le cu India cun a lu Jesuh Khrih ca ai phum timi hi history cauk dang in kan hmuhmi cu si. Cu tluk in a ralchiami Thomas zong cu tluk in a ralchiami minung Hosanna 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 tiah an thangṭhat i a hmaizarh ah Jesuh Khrih tlaih a si tikah an zamtak dihmi hna cu zei ruangah dah ralṭhat tuk in thong an tlak ngam? Zei ruangah dah ralṭhat tuk in an nunnak an pek ngam ti si ahcun Jesuh Khrih a tho ṭhanmi an hmuh taktak i a si lai ti hi zumhmi cu si. Thlan cu a lawng cang. Nithum hnu ah thlan ah khan nu pawl cu an va kal i thlan cu a lawng. El awk ṭha lo thlan a lawng. Le mah thlan a lawngmi hi zum lotu pawl nih a lawnnak a ruang an ruahmi an chuak ve cu. Le cu an ruahmi pali ka van chuahpi tuah lai. Pakhatnak, zum lotu nih an timi cu zei ruangah dah thlan kha a lawng ti si ahcun Jesuh Khrih kha a rak thi taktak lo i si lai an ti. Mah lio chan ah doctor an um lo. Mah lio chan ah doctor le medicine kha an san lo tikah cun Jesuh Khrih hi medically bakin a thi bak ko timi tette kan ngei lo. Le cucaah cun Jesuh Khrih kha a thi taktak lo bia a si lai. Le a thi taktak lo caah amah thazaang tein a tho ṭhan bia a si lai tiah zum lotu nih khin dawkaw thlan a lawngmi kha a thi taktak lo bia a si lai tiah an ti i le cucu kan el kho kanmah zumtu nih. Zumh awk a tlak lo. Zei ruangah zumh awk tlak lo ti si ahcun kha lio chan ah mifim thiam doctor zong an um men lai lo na belte in Rome ralkap kha mithah lei khan cun an thiam tuk. Le Jesuh Khrih a thi bak ko ti tette kan ngeihmi cu a thi le thi lo tiah a ruh khiah an i timh cuahmah lio ah a thi cang an ti i a hnak tu ah fein an chunh. ti le thi a van chuak hi. Le cu ti le thi a chuakmi hi medically in cun mi pakhat a thi cangmi lawng hi an si timi hi kan van hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun el awk ṭha lo a thi taktak. Le tahchunhnak ah hei thi taktak hlah sehlaw Jesuh Khrih kha vailamtahnak a kal hlan ah an tuk an velh cu an tuk an velhnak hmape vialte hling luchin an chinnak hmape vialte cu um hnga i cu i Thomas sinah ai langh tikah cun kha hmape pawl kha tlau dih thir in an khenhmi hmape lawng kha tang cu i a van thawh ṭhan i cangka bakin kha an tuknak hmape vialte kha a lo dihmi hrimhrim kha a thi lo timi he cun ai keh ti lo a thi taktak. Pahnihnak, zumlotu nih an timi cu minung thluak hi tu Laimi nih kan ngeihmi mu psycho na psycho pin tuk an timi khi nan thei bal tuk mai. Psycho pin tuk timi cu a si taktak lomi kha a si tiah kan in hlen hna i kan in hlen ruangah khan nan zumh taktak i a cang taktak psycho pin. Tahchunhnak ah muthla kong te hna hi an chim ning ahcun minung zakhat ah muthla ka hmu timi khi 90 cu an psycho lawng te si. Na an psycho in an hmuh taktak tikah cun a taktak bak lo ti si. Zeitluk in dah psycho hi a pinh ti si ahcun si bak a si lomi khi muthai hna khi maw cekcek hna khi nan fale khi an lu fak tikah kha na lufahnak damnak si bak si tiah va pe hmanh an lufah a dam bak lai. Cu tluk in kan thluak hi zei kan ti lai hlen a fawi. Le mi tampi nih an ruahmi cu a zultu pawl kha Jesuh Khrih nih ka tho ṭhan lai, ka tho ṭhan lai, ka tho ṭhan lai tiah a rak ti peng caah an psycho tu a si lai tiah mi zeimawzat nih an ti. Le mah kha a psycho an a si lonak cu Paul nih khan cucu a hrawh. Paul cu Jesuh Khrih a nun lio ah a zul lo na belte tho ṭhan Jesuh a ton tikah cun a nunnak tiang a pek i an psycho si sual siseh law cu Paul kha teh a psycho zeitindah a si khawh ve hnga? Zeiruangah a nun lio ah Jesuh Khrih a rak zul lo i Jesuh Khrih cawnpiaknak zong a rak ngai lomi cu a zeitik hmanh in Paul kha a psycho a si kho hnga lo. Pathumnak, zumlotu zumtu a si lomi Josephus, Cornelius, Tacitus, Samosata, Maimonides timi pawl historian pawl lila nih hin an timi cu Jesuh Khrih a zultu pawl hi nunnak pek tiangin Jesuh Khrih a tho ṭhan tiah an aupi ee tiah an ṭial. Le Jesuh Khrih a zultu pawl nih a ruak cu fir taktak hna sehlaw lih an lih an chim ti khi si hnga. Le lih a si ti bak an theih hnga i lih caah hin nunnak pek hi a ngah hnga maw? Tahchunhnak ah keimah nih nangmah kha lih kan chim i lih kan chimmi kha biatak a si tiah kan hlen. Nangmah nih cun biatak ah na ruah i nangmah nih cu lih caah na nunnak naa vai pek a si ahkhan cun theihthiam deuh seh. A ruang cu biatak a si tiah na ruah. Nang keimah bak nih lih ka ṭawn chommi caah i nunnak tiang vai pek kha a zeiti hmanh in a si kho lomi si. Zeirang dah kum 40 chung thong an tlak i an nunnak tiang an pek ngamnak hi a si. Zeirang ah cun a tho ṭhan. Cu a thawh ṭhannak cu vawlei cung atu lio hrimhrim ah tette kan ngeihmi cu kanmah cio zumtu kan nun hi si. Keimah sai lo Jesuh Khrih ka zumh taktak hlan le ka zumh hnu i ka nunnak ai thlen ning hi Jesuh Khrih a tho ṭhan hi a thawh ṭhannak hi a ṭhawnnak hmual hi a si timi hi Jesuh kei ka hmuh khawhmi cu a si. Ka hawipa nih hin Bible siang ka van kai dih bakin kan bu kan bu ahcun ka kir i thawngṭha ka chim le ka hawipa nih hin ka thawngṭha chim ni cu a ka zoh peng le a ka nih cu a ka nih peng i ai ziak bak lo zeiruangah Sunday school i a sual ṭimi cian ṭimi luak chuak te a luak chuak bakin tlong leng ṭi pengmi kan rak si tikah khan a zum kho lo i ka thawngṭha chim ti in a rak ka timi cu a kawi kai ziak bak lo e ka hngakchiat lio ka rak theihmi sai lo kha khoika hme um tiah ka ti e ka lehmi cu kan hngakchiat lio sai lo kha kei zong nih ka hmu ve ti lo e ti zei ruangah tho ṭhan Jesuh ṭhawnnak hmu cu mah cu si nun a thlen kanmah kan life experience zong in tette kan ngei a donghnak ah Atu lio a lar ngaimi cu Trump si ko cu mu. Ṭhatnak lei zong a lar kho men, chiatnak lei zong a lar kho men, nangmah nih na hmuh ning hoih khai siseh law. Nabatin president lakah hin controversial an timi cu mi nih ceih huam bakmi cu Trump hi si. Number one bak si. Number two cu hodah si ti si ahcun President Nixon an ti le. President Nixon cu hlan lio i president rak ṭuanmi si. Le zeiruang dah President Nixon hi ceih an huam tuk ti si ahcun lih le hrokhrawl in zei kan ti lai election kha ai cu president a ṭuan election tuah ṭhan ding si makha ka sung sual lai ti phang caah minung 12 auh hna le cu 12 hna cu a timi hna cu kha next election kan on khawh nak ding caah khatalei kan ral pawl an phone thli tein kan ngai lai an email le an mail zong kha fir kan i zuam lai i an tactic vialte kan theih khawh kan i zuam lai cuticun lih le hrokhrawl in fir lei in president si kan i zuam lai an ti i cu minung 12 le President Nixon cu hrokhrawl ngai in cun plan an tuah i election a van si tikah cun an hrokhrawl ruangah an fir ruangah president ah tling. Watergate scandal ti an auh. Nabaten zarh thum hnu ah mipi nih an theih tadin ah a phuang dih. Le zeitindah an rak tlaih khawh hna ti si ahcun kha minung 12 a thli tein lih le hrokhrawl in a rak cawlcangmi hna nih khan an nupi le cio khan rak chimh hna. Le cu an nupi le hna nih an hawile an chimh hna i lenglei nih khan an pauh hna lo. Anmah tein lih cu an phuan i lih a si timi kha a donghnak ah cun ai thei. Le cu Watergate i ai tel vemi lakah minung pakhat a min ah Charles Colson te. Charles Colson nih cauk a ṭial i le cu cauk a ṭialmi ah a ṭialmi te a donghnak bik ka van rel piak tuah hna lai. Jesuh Khrih khamh Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan timi cu ka zumh bak te. Zeiruangah Watergate nih khan kei cu a ka piah. Watergate cu vawlei cung i milian ngan bik 12 lih le hrokhrawl in kan cawcang i ahohmanh nih thong a kan thla lo. Ahohmanh nih an kan tuk lo, an kan velh lo. Kanmah tein lih cu zarh thum chung kanmah le kanmah chungah kan i chiah kho lo i lih cu zarh thum hnuah amah tein a chuak i an kan theihnak a si. Nan zultu pawl nih cun Jesuh Khrih ruak cu an fir an ti i nan kum 40 chung voikhat hmanh kan fir tiah an chim lo, an i phuang lo. Nan a dongh tiang thih tiang in Jesuh Khrih a tho ṭhan taktak tiah an phuanmi cu an lih hrimhrim lai lo, an hmu taktak i a si ko lai tiah amah Charles Colson nih a ṭialmi cu a si. Kan nu le pa hna, u le nau hna, lunghrin ding zeihmanh kan ngei lo. Jesuh Khrih hi kan ai ah a thi. Zungzal nunnak kan ngeih khawhnak ding caah kan ai ah a tho. Le cu thawhṭhan Jesuh he cun a biapi cemmi cu a tho ṭhan maw tho ṭhan lo ti ka si ti lo. Cu a tho ṭhanmi Jesuh he cun nai tong ve cang maw ti kha biapi bikmi cu si. Cu tho ṭhan Jesuh he cun nan innchungkhar khar dihlak in nan i tong cang maw? Nan i ton cang si ahcun hmaizarh cu lawmh ni si. Nan i ton rih lo si ahcun ton caan si. Nan chungkhar cu tho ṭhan Jesuh he an i ton rih lo si ahcun mitthli tlak bu in an i ton khawh nakhnga thlacam ding, thawngṭha aupi ding a si. Nu le pa hna, u le nau hna, kannih cu tho ṭhan Jesuh kan ngei caah zeihmanh phuhrunnak le lunghrinnak le zeihmanh lungawṭawmnak ngeih ding kan si lo. Vawlei cung cu chikkhat kan khualtlawnnak si. Kan donghnak cu ai fiang tuk cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zatlan khi voi a voi hnihnak na zoh si ahcun a voi khatnak le a voi hnihnak na zoh cu ai dang lai. A voi khatnak na zoh si ahcun na thinphang lai. Min ta kha sung sual lai maw tiah na thinphang lai. Nan a voi hnihnak na zoh si ahcun a laifang ah min ta kha sung ding bantukin movie cu an piah ve i na bal ten a donghnak phi kha na rak theih cang cu. Na zoh cang tikah a donghnak phi na theih cang i a laifang nih zeihmanh hnahnawhnak an pe ti lai lo. Cu ve bantukin kannih cu thawhṭhan Jesuh ruangah kan donghnak kan i kan theih cang. A laifang ah zei bantuk thil cang ko hmanh seh kannih cu sunparnak in a thomi kan si ve te lai. Cucu ruahchannak nung kan timi cu si. Cu ruahchannak nung he Bawipa lei ah karhlan chin ko hna usih law thoṭhan Jesuh he nuam tein vawlei cungah tlongleng ṭi hawikomhnak ngei in Bawipa sunparnak caah nungmi kan si cio khawhnak lai tuni thawngṭha kan chimmi kan dihlak caah Bawipa in thluachuah ang pek piak ko seh. Hallelujah. A ṭha tuk ee, Bawipa nih a kan dawt tuk. CBCGR Khrihfabu a caan hmaan tein a thawngṭha kan herh ning bantuk tein a kan ruah zungzal caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sazapa na cung kan i lawm tuk. Siamah khenkhen zong vei ka van noh cia deuh le si rak ka ngai thiam. Single laksawng hmanh pek ding na si ve ko natein zeiti awk tha hi hnu na rat tikah single laksawng kan in pek te la. Ka kan i lunghui taktak si ti kha ka van chim ta duh. Highlight tampi tuah ka van duh ko natein ka hrawhhral dih sual la kei he biachim ka thiam lo tuk le kan i lawm tak si tu chun thawngtha Jesuh Khrih hi a tho ṭhan taktak ko timi tette tampi a kan piah pinah nun hi i tharchuah lengmang a hau i cun kan thlacamnak le Bawipa sin kan halmi hi a kan pek lo zongah kan halmi cungah hin i lawmh ding si ko timi kha tlawmpal te highlight tuah ka van duh. Hmunkip ka kip i a rami nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan rat lei ah Bawipa nih an hruai hna bantuk in nan kir lei ah a thluachuah he lam in hruai hram ko hna seh. Cun online ah kan zohtu Khrihfabu u kan hawile vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi ka hmun Karen rapid ah hin rak um u law nan i pum kho ve ko hnga sihmanhsehlaw rian le khai ruangah hmun dang ka dang a hlatnak deuh nan um caah si kan thla kan i campiak peng hna lai. Nanmah zong nih thla rak kan campiak u, kan nih zong nih thla kan campiak hna lai timi kha tlawmpal te ka van chim duh. Caan a hmangtu vialte hna nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Kan bulletin nih a hnulei i secretary thawngthanhnak te ah khan hmaizarh zarhteni khual khualleng member lennak timi kha kan let le maka ka si lai lo, sathah ni chungthuan ni tu si timi te kha tlawmpal te ka van remh ta duh. Tampi lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Hlahruaitu hruainak in kan zapi te dir an hla kan san lai i cun pastor thluachuah peknak in kan caan kan dihter cang lai. Tampi kai lawm. Kan zapi kan dir hna lai. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lem i ṭih awk ngai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ṭih awk a um lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thlarau tar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dongh tiang an hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. These ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thlarau tar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dongh tiang an. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dongh tiang an hruai lai. Pa Pathian he kan dawtnak mah nunnak tiang hmanh zuah loin misual caah siang tein a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrist a vel Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. A ka khamhtu a si. Ti a hngal i Pathian biak awkah a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh.